Hello. Naimbag oras na amin na sa kapada, manibod dito yung Nemars Studio at to'y manay na sumangbay ti programa nga na pauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasaan ti surat, pakasaritaan ti parikot iti biyag, ti may sa pagayam tayo nga problema, kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya to'y manay ni kasin yung Yong Ruiz. Nga umay manen mang tedbiag ti may sa nga pakasaritaan nga ti udi naket ada parikot na nga intay tumet balakadan. Yan, ti problem of the day ni Josephine iti Vegan City ngayon na pinauluan iti Pulis versus Maestra. Oh, pulis kano versus maestra. Anya nga tati parikot ni Josephine. Sagudayan nga ro ti surat ni Josephine. Dear Kasi. Sagbay man inak iburay ti pakasarita kasin yung ket inak inuten nga binsa-binsaen. Kablawang kay man tinaragsak nga aldawyo di Nemars Studio. Kastamit tayo nakablawak dagiti padak nga dumdumngeg iti dayto nga programam. Apud no launay nga makaited liwliwa, makaikatbannog ken stress. Tunggal makangegak kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan. Ket jak impagarop nga may saak tumet kadagiti agtaklin iti parikot na iti dayto nga programa. Ilinged naklatan itinagan a Josephine nga taga Vegan City. May saak nga maestra kasinyong mangisursuro ak iti elementarya. Ngimrugyak man ti amin, idi ta agar-arem pay laeng kanyak ni Andrew nga nabiit pay idi nga pulis dito'y metlaeng syudad mi. Ni Andrew nga imbilang ko nga umuna nga ayat ko. Wen kasinyong sakula narik na tinagayat. Idi ta may saak meten nga maestra. Impamaysak ngamin idi ti panagadal ko. Nga uray no ado dagiti nagdaton kanyak ngem saan ko ngeng kaskaso ida. Ngem idi nakastrega kon iti pagadalan na pangisuruak dito yen nga niloktak ti pusok para kini ayat. Naanos ni Andrew nga nagdaton kanya kasinyong nupay saan nga boto dagiti naganak kanya kenkwana. Ket dakkel arason dayta ti kinapulis na. Ti kinaadu nga agar-arem ken ka Josephine balasang ka. Apay nga ni pelaing Andrew. Ti nagpitikan tapusam. Tang, saan ko nga may suro ti riknak? Ngit akit, wala agpaiso day tabara ay balasang ka. Nang, kitain man siya langana. Pulis nga agpaiso ang kasla tirong-tirong tilangana. Saan mo't nang? Tiket ko sa kasla dati siga-siga. Dim ka di amo nga nagado ti amok nga nagasawa iti pulis. Anya tinagbanagan na nagsina damot laeng. Nga main patsyag nga kaaduan na nga pulis anak ko ket babaeraw. Pudno te ko na ninanagmaw. Langa na pala day nga Andro. Gas la babaeraw. Ape ngamin nga usgaan nyo adagos di tao tatang nanang. Siyak tinakarik na ti ayat ken kwa na. Gaputa na riknak, nga napudno ti panagayat na kanya. Ken saan kumit nga, marik na ti ayat ken kwa na no. No, ada nakitak nga madi, nga ugali na. No, ada madi nga impakita na kanya. Angim awan met. Sigurado ka kaday, nga si kalaeng ti nagdatunan na day nga Andro. Wen nga rod anak ko,
Amangan ba, no may sakanto kadagiti asawa iti pulis nga, problema, agsaksakit tot ulo na. Ay, nang, tang, sa anak mo pinag-asawa. Makinobyo ak pay laeng, no bilang laeng nanang, kas pagarigan ta makinobyo ak. Saan na kaya't nasaon, nga agasawa akon. Akat paliiwam nga rod anak ko, no saan da kan nga maigawid, no saan bin maigawid tarik nam, paliiwam nga nalaeng. Di mila kaya't nagbabawi kan to. Nang runa kat maestra ka. Uwan tatang, rumbeng ko mga amum dagita anak ko, ta maestra kang arod, nalaing ka. Iso nga, tingi-tingi manasayaat. Dayta, panagpilim, iti agbalinto nga kaayan-ayat mo, nga agbalinto nga katakunay-nay mo iti tong palbihag. Uwan nanang, uwan tatang, katsapay ko ma, tadumteng to ti aldaw, nga numan aklonek ni Andrew, kat maipaleknek nanto kada kayo, nga saan nga pudno, saan nga susto dagita. Data, panpanunutin nyo, may papankin ko na. Alagat sapay ko ma, atas saan anak ko? Tilam di mi kayat, kat te agsagabakan taw, kamaudyanan na. Agyaman nak, ti panangisakit yung kanyak, tatang, nanang. Wen gasin yung inlaban ko nga rod ti panagayat ko kini Andrew, no pay alukuyen dagdatatan ken nanang, nga ibawin ko kuma iti sabali, ti panagayat ko. Ore asin no, basta laki di nasayaat, ken napudot panagayat na kanyak, nga saan nga ni Andrew, nga may sa apulis. Inlabang ko dahit nga panagayat. Gaputa nariknak met nga ipatpateg ko ni Andrew kasinyong. Agyaman naknukas ta. Josephine, honey. Talagang inlaban ka kadagiti naganak kanyak. Iso nga si ka, Andrew. Di ka lagkam kamali. Ha? Saan ka lang agbidbidot? Ta sigurado, uray no polis ka. Makaraman ka kanya. Saan to nga mapasamak dayta? Siyempre, maestra ka. Uray no pulisak. Sa anak nga nagbalin nga pulis, no sa anak nga dimbalan iti maestra kasking ka. Ket talaga Uri ibagam nga pulis ka, ket naturay ka. Ad-adda nga napatpatig ti trabaho kem si ka. Ket na. Napatig ka nga rod para kanya. Tapno pa nagkakadagi din naganak ken ka. Nga napudno ti panggip ko ken ka, honey. Iti ka ano man. No laki di kayat mon. Ha? Agkalay satan. Anya? Sigurado ka kadi? Katuan. Uri no basit pa iti ornong ko. Mabalinak nga agloan. Oh, anya ti makunam. Sika, naisot kayat mo. Angin kayat mo kadi. Uwen, Andrew. Kayat ko magkalay sata. Agyamanak no kasta, honey. Agyamanak. Katsapay ko ma. Tababayan iti panangikalay saking ka. Mapukaw ton ti panagduadwa dagiti naganaking ka kanya. Sigurado lakit di. Sigurado lakit di. Andrew. Ipatpatig ka unay-unay, Josephine. Kastamat kanya. Ipatpatig ka met unay-unay, Andrew.
Kinagamanak. Tay manukot kan. Nga magunod ko kiti kinababaim. Ngim laglagi pa yung ati ko naking ka. Damok pa'y laing. Day tamati. May sape nga. Nangayatak launay king ka. Isu nga kayat ka nga ikalaysa. Taman manon iti kasking ka. Anju. Ket syakton ti umuna ken maudi nga lalaki iti biyag mo. Ket sikan tumeten. Di ka kaiso na nga babae iti biyag ko. Itakin iti agnanayon. Josephine. Di kan tubaybayan. Kasti saan ko pa ng baybay Kadigiti, tattao nga pagserserbiak akas pulis. Oh, agore ka. Apay. Adan sa kalaban. Anya kalaban. Agore ka. Adda kalaban dito tingid mo. Anya ti pagbagam. Dito yak pa lang ang paidistino. Dito Dito iti bantayak ita. Dito yak nga grunda. Dito tingid mo. Masika nga talaga, Anjo. Ket ures sa dino ti pakaidistino. Dito man nababa lugar. Ken ura iti kabanbantayan. Aramidek ti pagrebengak para king ka. Anya ti pagbagam. Ops. Apay. Ada di ka ti kriminal. Anya. Imuli da kano iti duwang bantay. Naskin nga. Ken magik ida. Adada dito paksyatek ida. Anya ti pagpagam si Adakar dito duwa nga bantay mo. Ket dito'y nga grundaa. Dito'y nga paksyatek dagiti kriminal. Dito'y ag sinumbangir a bantay mo. Sa alay nga bantay. Sa ala nga bantay, di kayat ko nga pakaidistinuhan. Anya pa nga, Rod? Ura iti patag. Di tabuksit ko? Wen, dito'y patag, mapapatag man, mapabantay man, mapanababa lugar man. Aramidek ti kinapulis ko. Aguri ka. Apay. Saan gayam nga napaksyat amin dagiti kriminal? Anya? Ta deti mastermind. Deti leader ti sindikato. Damag ko. Segon iti investigasyon. Sigon ka deti informant ko. Napan kanu naglemeng iti may sa akuweba. Ket dayjay nga mastermind. Day leader ti sindikato. Damag ko ket narigat kano nga paksyaten. Masapul kano ti dakkel nga armas. Tapno sigurado ang mapaksyat. Aguri ka. Inak nga ron iti kuweba. Da inak isurveillance. Anya? Sigurado nga iso ti ayan ti kota ti mastermind ti sindikato. Andrew! Mabitlaing. Madama ti surveillance ko.
Sigurado ako, honey. At ito'y tay leader ti sindikato. Kailan nang ibagbaga, Manju? Ay, mabit lang. Medyo na elet ti dala ni ti kuweba. Nasken nga pabetak tapno ti kastaket nawada ti pagnaak. Nawada ti pagsirkak. Anya? Masapol ko iti dakkel nga armas. Dati grenade launcher. Tapno mawaknitan. Dati pagsirkak nga umunig iti kuweba. Dito yan. Dito yan ti armas ko. Kitsirke kun ti kuweba. Ipakat ko deti grenade launcher. Tapno mabetak. Tapno nawada ti pagnaak. Tapno madanon ko ti kuta ti leader ti sindikato. Ya, anay ko. Ano samlain? Ngaputa, adasar na tidalan. Sinaraan siguro. Dati leader ti sindikato. Masapul nga ipakat ko nga nalaing dati grenade launcher. Tapno mapabantak ko. Tapno na pagnaakit. Andrew! Dito na pabantak ko. Bimtakan. Mabalin konti sumrek. Ket numalan lumaban. Ket bumalas iti putok tay kalaban. Rumwarak pa ilang nuwa. Ket ure rumwar sumrek. Mapaksyat ko lang neta nga mastermind. Anay ko. Lumaban di kalaban. Dandani kan mapaksyat. Dandani kun matanon ti kuta ti kalaban. Nakita ko ti paglimlimingan na. Tadyak. Atap ko kita ibusanin ti bala. Ket siyak, ado pa ti bala nga nabati kanya. Anay ko. Detan, putok akon ti kalaban tapno mapaksyaten. Tinungpal nga rod ni Andrew, ti Karina, kasinyong, nga ikalay sana kalpasan, nga nipaay ko kenkwanan, ti kinababaik, ti amin-amin ko, ti kinabirhen ko. Napaksyat nan, dati leader ti sindikato nga nagkuta iti kaunggak. Awanan dinaramidan dagiti naganak kanyak no di tinangaklon ken ni Andrew akas manugang da. No pay sagpaminsan nga bagbagaan daglatamat nga paliiwek kano ti asawak nang runan no saan nga agawid iti rabii gaputa naka-duty. Uray no busy kami nga agpada nga agasawa kadagiti trabaho mi ni Andrew iti kinapulis na ken siak iti kinamaestrat. Saan mi met nga binaybayan ti relasyon mi kasinyong nang runa idi tamang rugrugi kami paylae nga kasagasawa. No adagundaway mi pagustuhan mi tirik nami.
Ket idi ta nakasursuro akmeten. Idi ta amok meten ter aramidek. Saan kun nga intulok. Nga kanayon latan nga ni Andrew ti agtrabaho no da kami ket agkanaig. Jak intulok nga kanayon nga isut naka-duty tunggal agpapas kami ti ragsak kasinyo. Kadi di may sa ngarabi pinadas ko met nga siyak met ti nag-duty. Iting kami panagnaig. Oh, apeng nga di ka naka-uniform? Ha? Sumarek ka dito'y pagadalak? Angem, saan ka met nga naka-uniforme? Parwareng ka, ha? Unay mo't ni maman. Ag-uniform ka. Anya ka dito uniform ita, ma'am? Tay boxer shorts. Ay, sige ma'am. Mabit ka rin ma'am, tagsukata. Oh, naka-uniforme akon ma'am. Mabalin ka din iti sumrek iti classroom mo. Kita ekman? Anya ma'am? Kita ekman ti ID. ID? When? Kita ekman? Ay, sige ma'am. Mabalin mo ti sumrek. Ay, sige nga rin ma'am. Agtugaw ka nga rin din. Tamang isuro ako. Yes, ma'am. Andrew, ma'am, our lesson for today, yes, ma'am, is about mathematics. Math, ma'am? Sige, ma'am. 1 plus 1. Ma'am? 2, ma'am. Very good. 2 plus 2. 4, ma'am. 4. Very good. Dayta, ti kayat ko nga bilang. Ha? Ti panaglipas ko ita. Anya? 4 times. Yes, ma'am. Dapat ma-perfect mo ti score mo, ha? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Lesson number 2. Ma'am, science. Yes, ma'am. What do you call this? Ma'am? Barukong, ma'am. Barukong, ma'am. Wrong. Yes, barukong. But, anya ti serbina da ito'y barukong. Kuha, ma'am. Pagsuswan ti ubing, ma'am. Ken? Nalipatam ka din day di lesson ta. Anya pa iti usar na day ito'y. Pag malaksi di pagsuswan iti ubing, anya pa eh. Sorry, ma'am. Diyak kamot sungbat na, ma'am. Isurok ken ka. Daagpakwisak to. Yes, ma'am. Daytoy, malaksid nga pagsuswan iti ubing, wenno maladaga, pagsuswan pa'y ti amatay maladaga, wenno pagsuswan ti asawa. Ma'am, nawatam? Yes, ma'am. Okay. Agquiz ka nga rod. Ha? Yes, ma'am. Anya ti osar na daytoy? Pagsuswan ti asawa, ma'am. Very good. Andrew. Perfect the score mo, Andrew. Umo na nga quiz mo. Perfect. Perfect na perfect. Anya pa iti ipag-quiz mo, ma'am. Okay. Second quiz. Anya nga subject, ma'am? Mother tongue. Mother tongue? Yes. Kaya't ko nga usarim tatang mo. Yes, ma'am. Yes. Nangkat ito. Dito, ma'am? Yes. Use your tongue. Sumut lagay mo mother tongue. Sige, ma'am. Andrew. First honor ka nga talaga. Kaya nagbalin ka ito nga valedictorian, sigurado. 100 ti grade mo kanya. Andrew. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Very good. Nalpasan ti second grading exam mo. Iti third grading. Sige, ma'am. Ti anay ta? Anya, ma'am.
physical education. Oh, sige ma'am. Check up mat lang no nadalos. Ma'am, nadalos ti bagim. Gaputa, mape ti subject ta. Masapol nga makita nga healthy ka. Yes ma'am. Aglabos ka. Yes ma'am. Ibabam ta boxer. Yes ma'am. Very good. Ma'am, nakaahit ka. Nadalos ita. Kita ekman, no kanain kamit lang nga exercise, ma'am. No napigsa madla ti resistensya. No napigsa ti cardiovascular mo. Yes, ma'am. Oh, wow. Nagalisto nga timpangkan. Kahit nasaan, kanain ka nga exercise. 100 T-score mo kanya. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Pudos ko. Anya nga subject data, ma'am. Dati ti recess nga makuna. Anya? Bakit siyempre? Adamit recess dati ti mestra Iso nga, ag-recess akpay laeng. Iso mo lang amang kan, ma'am. Kasi ka, ag-recess kan. Nalpas mo ti recess mo. Ay, sige, ma'am. Diyos ko. Ma'am, ibay-bayag mo ta recess mo, ma'am. Saan na mabalin? Gapota at dapat ti 4th grading exam mo. Ayun, ma'am. Itan. Ma'am. Anya nga subject ti maudi, ma'am. Para iti 4th grading exam. Itan. Ti subject ka sumarano ken maudi. Anya, ma'am. Religion. Religion, ma'am. Yes. Kaputa intan agampaya gamapan sa langit. Sige, ma'am. May kangarute. Agdatakan. Taaglugan na kingkan. Taintan sa langit. Yes, ma'am. Oh my God. Andrew. Apo. Di mo may nalpas ti exam. Panagrig na kit 100 man in score mo. Ma'am. Sige, intaan niya. Ilipas mo ta exam. Sige, ma'am. Andrew. Dandanita ni Tilangit, Andrew. Yes, ma'am. Makikita ko. Oh, God. Oh, my God. Diyos ko. Nakaragragsak kami iti asawa kasinyong idi damdamo mi kat kalpasan laeng ti sumagmamano abulan nagbungan ti ayan-ayat mi kini Andrew kastaunay ti ragsak mi taad danton anak mi kasin Apo Diyos nasalon at met tinagbalin nga anak mi. Ngem kalpasan nga nagpasngaya kasin yung dituyan nga nang rugi ti parikot ko. Gaputasipod idi naganakak ket sa anak meten nga kas idi nga masangok nga suruan ni Andrew iti pagadalak taaga awirak mo tin iti anak mi. Manmanumet idin nga adagundaway mi nga makapagpapas kami. Ngem natalged lata ti riknak kasinyong nga uray no kasta nga nagbaliw ti amin kada kami nga manmanulaengen nga makapaglangin-langin kami, makapaglinnailo kami, makapagkalanglang kami nga mangan. Amok nga saan tong agaramid ni Andrew iti dakes wenno iti madi nang runa iti panagbabae. Sigurado ka kade. Okay. Awan mo't siguro ti
aramidin ni Andrew tatang. Un angem, si ka mismo tinangibagan nga. Kasla nagbaliw ti amin kada kayaw. Saan mo nga nalailo ti asawam? Gagangay lang siguro tatang. Na siyempre, ngimato mo ti rangguna iti kinapulis na. Katsyak, bisyak mo ti trabaho iti kinamaestra. Kan agaw awirak mo iti anak mi. Uray pa ya. Da kami kininanang mo iti uray kasanot kinabisi me. Siguradwe me nga adalat ta oras me iti tunggal maysa. Amangan mat no adas bali nga. Mangparparag saking kuanan. Ha? Ay, puwaya. Hindi pa ilaing nga awan titalik ko kaday nga asawam. Gapo ka dita polis tatang kat awan talik yung kini Andrew? Dahita may isa deta nga rason. Deta kinapulis na. At saan nga regular ti oras ti trabaho na. Masansan nga saan nga agawid dito. Kat saan mo iti amin nga oras kat amom ti no sa dinno ti ayan na. Saan ka de? Ada talik ko iti asawag tatang. Iso nga, ay na, paliiwim lata. Nagruna kat na naganak kan. Kaaduan na. Kaaduan nga lalaki, pera dalos buenos. No aganaken, ti asawa da. Dakkel di pagbaliwan da. Anya? Paliiwim ma. Kasla, nagamakak kaday di nga imbaga ni tatang. Amangan nupudno nga ada sa balin nga mangparparagsak kenkwana. Iso nga nakunak itinakim ko saan ko nga ipalubos. Iso nga aramidik ti amin. Tap nagsubli ti dati nga lin na ilumi. Paturugik nga masapa ti anak mi. Tainton sumangpet. Pastor kek tumanin iti pagadalak. Dakon bakit? Andrew? Nakainom ka nga si Mang Pet? Ay, wen. Adala ngamin nag-birthday nga kabrad ko. Ket, nag-inom kami. Pinaka-uniforme ka? Anya? Naka-uniforme ka mat ti na maestra. Apay, di ka ba nagsukat? Saan? Aman, kahit ko kumangarod nga. Apaman ang sumangpit ka. Kat, pastor kan ka iti pagadalak. Anya? Nabayag ka nag-absent kan. Mano ti absent mo? Andrew, baka kahit mo nga, ibabak ti grades mo. Ibagsak ko. Masadudak nga sumrek iti pagadalan, ma'am. Ha? Ay saan na mabalin? Saan na mabalin nga agsadot-sadot ka? Saan na mabalin iti klase? Di kasking ka nga agsadot-sadot. Ingka ag-uniforme. Saan nga? Ay, anya? Ingka ko na. Bautan ka. Mabalin ka di nga bautan nyo ti estudyante yo, ma'am. Ay, no siyak, mabalin. Ito nga ag-uniforme kan. Saan na mabalin nga ag-absent ka ita? Taado ti lesson ta ita. Gaputa aduti na misam nga lessons. Alan, agano por ka? Baka kayat mo parwarin ka dito silid paaralan. Gwa, paturugan nak di tarwar. Agsukat kan, aguniporme kan. Amo to'y tulungan kan. Saan ma'am? Ma'am, saan jak kahit isumrek ma'am? Anya? Anya di gito'y? Ha? Anya? Di gito'y? Ape nga, daguring-guring ti. Ma'am. Ape, daguring-guring ti bagim. Hindi, ma'am. Dagitoy, ano dagitoy, nakarugrukit ta bagim. Kwa. Siyempre, naka-duty kami. Ada pinuminumero na. Ha? Adapi araw na. Kada, ano na kitoy? Anya? Kasla plano mo da ito'y. Plano nga.
naggapgapuan. Parang karon nakiinom. Ay, saan ka laing nga napan nakiinom? Ikatim di ba dong? Iba ba? Ay, saan? Ma'am, ito ma'am. Ay, saan ka wawagan ti ma'am? Saan nga pasit TV? Palag-alam da ito yan. Api nga. Ay, kuha. Nagtripandak la digiti kabaro. Nagtripandak la digiti padak nga pulis. Nagtripandak ka digiti padam nga pulis. Kaslamat anya. Kasla plano ti balay da ito eh. Anya. Kasla drawing ti arkitekto da ito eh. Anya ti kahit nasawen da ito eh, Andrew. Awan. Nagtripandak la digiti kakaduwag. Man kapek, honey. Di mo ka di amot agtimpla? Ha? Oh. Api ka kasi panagsaom ka niya. Sigurado nga di mo man malagipin no anya tapasamak ti Rabi. Anya ka di tapasamak ti Rabi. Di mo pa sinungbatan ti saludsud ko keng ka. Ha? Naggap-gap po am ti Rabi. Mabaling ka di nga. Mangan tapay laeng. Palpasenak pala mangan. Sige. Mangan ka. Ang imagore ka. Adagay may sorpresa king ka. Ha? Kunak, ada sorpresa king ka. Anyo day chay? Saan tayo nga agab-abang? Ha? Adanton bukod ti nga balay. Anya? Wen, dito ti surprise ko king ka. Gaputa adan anak ta. Sana mabalin nga iti agdanayon kat agab-abang talatan. Sayang mo't tapagab-abang ta. Nga 7,000 makabulan. Anya ti kahit mo sawen, Andrew? Kahit ko kumakit inton anibersaryo ta nga ibagaking ka. Agim sa anak ko nga, makauray pa eh. Kahit kan nga sorpresain. Ha? Rugyan tan nga ipatagder ti balay ta. Ti balay to, pagbalayan tayo, iti agbalin nga anak ta. Talaga? Wen, saan ka di nga day ti, may isa ka dagiti arapaap ta? Sakbay nga nagasawa ta? No kasta? Wen. Siguro ket pudno ti kunana di Rabi nga nagtripan la digiti kakadwana. Siguro in drawing da dati plano ti agbalin nga balay mi iyan ti bagina. Gapo siguro barbartek na. In drawing da siguro iti bagina. Adanton bukod mi abalay. Nakaragragsakak. Aywan gaya, masapak ka rumarita. Kita kami gini arkitek. Wen, arkitek ko na? Wen, tapno i-finalize mi, ti-design ti balay. Mabalin ka din ka makitan to, ti. Saan pa nga ita? No, ita, awan pa iti makita nga na ipatakder. Taplano pa ilaeng. Adaloten nga nagatang. Ket dayjay ti maysa nga rason na apay nga naglonak. Sige. Sige. Agtud brasak laeng. Tayo makimit ken arkitek. Sige. Sige, honey. Napukaw anamin pinsan ti atap ko iti asawa kasinyong ad-adan nga ragsak tiya mariknak kaday ti nga gundaway. Tayin inot nga magungun udmin ti arapaap mi nga agasawa para iti binangon mi a pamilya. Maaddaan kami ton iti bukod mi a balay. Ti balay nga pag naedan minto
nga agasawak astameten ti anak mi ken ti agbalinto pa nga anak mi. Ngem kasla pagdarikmat laeng kasinyong nga napukaw wenno nagsubli manen ti atap ko iti asawak idi tanadoktalak nga ti gayam arkitek nga nang plano ti balay nga pagbalayan minto ti balay nga ipatakdermi ket babae gayam. Babae ni arkitek? Wen, apay gaputa arkitek, lalakin. Ado ba babae nga arkitek? Isugayam ni Engineer Tess. Nice to meet you. Nice to meet you too, Engineer. Arkitek ko namlatan. Nice to meet you, arkitek. So da kayo tinang plano ti may patagder nga balay mi? Yes, siyak tinang plano. Siyak tinang design. Kas makitam. When? Nakitak daytan nga plano. Ha? Really? Kaano? Awan mo't pa itinintad ko nga. Nga kopya kini Andrew. Saan ka di, Andrew? When? Awan pa arkitek. How come nga nakita ni misis mo? Ti plano ti balay. Sigurado ka, Josephine, nga nakita mo ti plano ti balay? Sigurado, arkitek. Jack Mariro. Amin nga suli na dati nga plano. Dati ipakpakitam ita. Kabisado. Tamining mingak iti agpatnag dayta nga plano. What do you mean? Di ka maawatan. Anya ti bagbagam. Anya ka di ti bagbagam. Josephine. Awan. Basta. Adda nakakitak kadaytan nga plano. Amin, dagiti numero. Dati araw, dagiti amin, hindi kita nga anggulo. Kabisado. Anya. Siyak siguro kasinyong ti kakaisuna nga asawa nga saan nga naragsak nga maipatakderanan iti balay. Siyak siguro ti asawa nga saan nga naragsak nga matungpalen ti maysa nga arapaap na. Aging gaita kasinyong ket awampay ti pamaneknek ko nga da relasyon ni Andrew ken ti arkitek nga nang plano ti agbalinto nga balay mi. Angem dakkel ti atap ko, dakkel ti panagriknak talaga nga adda. Tada kamin sa laeng ti mga aramid. Deti aramiden mi tunggal agkanaig kami. Nga ipakat na ti kinapulis na no iso ti mang romansa kit isut mang agtrabaho ket numet siyak ti agtrabaho tunggal agpapas kami ti ragsak ipakat ko met ti kinamaestra ti kadi kayat na sawen adda na pasamak ken ni Andrew ken dayjay nga arkitek. Ket impakat met dayjay nga arkitek ti kina-arkitek tuna. Ay, maburburiburan ti panunot ko kasin. Kasin yung balakadan dakman no anyat aramidek tapno mapaneknekak ti atap ko. No mapaneknekak nga pudno amin nga mapanpanunot ko. Dahito iti mang burburibor ti panunot ko ita kasin yung iso nga nagtakli na kiti programam kat sapi ko ma tamay kanda kiti balakad. Dagdagan da kami digiti kadwamin ta ada pa panambing amin.
Agyaman naklaunay kasin di anos mo nga nang urnos ken nang ibasa dati nga pakasalitaak da kayo man ti pagdamagak no anyat aramiden yo no kas pagarigan taadda kayo iti sitwasyon ko. Kaya thank you mat kadagiti makaited ti balakad. Kat sabi ko ma adda na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag dati nga pakasalitaak kadagiti padak nga nakabuyak ken nakangeg. More power to your program kasin and happy 6th year anniversary iti Nemars Studio. Tuy nga rod agat atap apagaya mo Josephine iti Vegan City.